Быйыл 2022 сыл Ил Дархан Айсен Николаев Саха Өрөспүүбүлүкэҕэ Ийэ сылынан биллэрбитин бары үөрэ-көтө өрө көтөҕүллэн олус сэргээтибит. Күн күбэ ийэбит хас биирдиибитигэр ураты чугас, күндүттэн күндү олоҕу бэлэхтээбит киһибит буолар. Олох сайдыыта түргэн тэтиминэн иннин диэки баран иһэр. Ол курдук нэһилиэккэ элбэх оҕолоох герой ийэлэр биир кэмҥэ үлэлээн-хамсаан, оҕолорун үлэһит оҥортоон, олох суолугар үктэннэрбиттэрэ. Билигин кинилэр ыччаттара уһаан-тэнийэн, нэһилиэк, улуус, республика сайдыытын бары хайысхатыгар биир сүрүн оруолу ылаллар. Бу көлүөнэ олорбут кэмин герой ийэлэри киэн туттан туран ахтабыт. Васильева Матрена Романовна, Герой Ийэ, Ийэ Албан аата бастакы, иккис, үһүс истиэпэннээх СССР уордьаннарынан наҕараадаламмыта, иккис Мадьаар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Матрена Романовна 1948 сыллаахха кулун тутар 15 күнүгэр Еланка Хомустаах алааһыгар Варламовтар дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүтэ. Ийэтэ Александра Степановна аҕата Яковлев Роман Титович 1918 сыллаах төрүөх. Аҕата 1941 сыллаахха Хомустаах алаастан сэриигэ барбыта. Сэрииттэн кэлэн бостууктаабыт, ынах сүөһү көрбүтэ диэн ахтар Матрена Романовна. 1966 сыллаахха муус устар бүппүт күнүгэр 18 саастааҕар Васильев Иван Михайловичка суоппар уолга кэргэн тахсан, улахан ааҥҥа сүктэн кэлбитим. Еланкаҕа уонна Улахан Ааҥҥа чугас урууларбытыгар свайба оҥорбуппут. 1969 сыллаахха саҥа дьиэ туттан киирэн үөрүүбүт сүдьү этэ диир Матрена Романовна. 1964 сылтан Еланка Ясенин куруппа ньээҥкэннэн, сүүрбэччэ оҕолоох Улахан Ааҥҥа дьааһыла саадыгар сиэстэрэннэн, поварынан, ньээҥкэннэн, кулуупка харабылынан, балыыһаҕа поварынан, санитарканан үлэлээбитим диэн ахтар Матрена Романовна. Кэлиҥҥи кэмҥэ харахпын эпэрээссийэлэнэммин, онтон ыла быстах үлэлэргэ үлэлээбитим. Үлэни-хамнаһы кыайар, ханнык да үлэттэн толлон турбат этэ. 1991 сылтан бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан, күн бүгүнүгэр диэри сиэннэрбин, хос сиэннэрбин көрөн олоробун диэн ахтар Матрена Романовна. 1967 сыллаахха бастакы оҕо күн сирин көрөн ийэ дьолун билбитэ. Тапталлаах кэргэнинээн Иван Михайловичтыын 10 оҕону төрөтөн, үөрэхтээн, атахтарыгар туруоран, ситиһиилээх дьон гына иитэн таһааран, билигин таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. 1986 сыллаахха Герой Ийэ үрдүк аата иҥэриллибитэ. Улахан уола Олег Иванович Дьокуускайдааҕы суол техникумугар информатика уонна физика учууталынан үлэлиир. Икки кыыс оҕолоох, үс кыыс сиэннээх. Кыыһа Варвара Ивановна Хаҥалас улууһун нэһилиэнньэҕэ социальнай өҥөнү оҥорор комплекснай киинигэр кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр олорор уопсай дьиэлэригэр сэбиэдиссэйинэн үлэлии-хамныы сылдьар. Икки уол оҕолордоох, икки сиэн уоллаах. Лена Ивановна куораттааҕы ювелирнай фирма сэбиэдиссэйинэн үлэлиир, икки оҕолоох, икки сиэннээх. Светлана Ивановна оҕо иитэр оскуолатыгар учууталынан үлэлиир, үс оҕолоох, үс сиэннээх. Александра Ивановна Чаппай сэлиэнньэтин оҕо театральнай оскуолатыгар директорынан үлэлиир, икки кыыс оҕолоох. Михаил Иванович суоппарынан үлэлиир, икки оҕолоох. Роман Иванович күн сириттэн туораабыта, икки оҕолоох. Наталья Ивановна Мохсоҕоллоох балыыһатыгар медсестранан үлэлиир, үс оҕолоох. Иван Иванович суоппарынан үлэлиир, биир уол оҕолоох. Кыра уола Петр Иванович биир кыыс оҕолоох. 20 сиэннээхпин, 11 хос сиэннээхпин, билигин мин дьоллоох ийэбин, эбээбин. Павлова Тамара Ефремовна, Герой Ийэ, Ийэ Албан аата бастакы, иккис, үһүс истиэпэннээх уордьаннарынан наҕараадаламмыта иккис Малдьаҕар бочуоттаах олохтооҕо. Тамара Ефремовна 1939 сыллаахха атырдьах ыйын 29 күнүгэр Тойон Арыы сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. Түөрт кылаас үөрэхтээҕэ. Аҕа дойду сэриитин саҕаланыытыгар кини баара-суоҕа үс саастааҕа. Ол сылларга Аас-туор аччык олох бүтүн нэһилиэнньэ олоҕун огдолуппута. Ийэлээх аҕата холкуос кытаанах үлэтигэр эриллэллэрэ. Аҕата Ефрем Филиппович Александров ыйы-ыйдаан тайҕаҕа сылдьан мас кэрдии курдук ыарахан үлэҕэ сылдьара. Ийэтэ Варвара Васильевна үйэтин тухары холкуоска үлэлээбитэ. Оччотооҕу дьон хара сарсыардаттан ыарахан үлэ түбүгэр күннэрин барыыллара, онон кыра оҕолор дьиэлэригэр бэйэлэрэ хаалаллара. Ол курдук Тамара эдьиийинээн Любалыын кыра саастарыттан үлэ үөрүйэхтэригэр үөрэммиттэрэ. Эбэлэрэ ынах ыырыгар тымтык тутууттан саҕалаан, дьиэ ис-тас үлэтин барытын толороллоро. Ону таһынан кырачаан дьон үлэлэрин миэлиҥсэҕэ бурдук буолара. Күнү-күннүктээн ол курдук үлэлии сылдьан утуйан хаалаллара, хойут төрөппүттэрэ үлэлээн бүтэн утуйбут оҕолору дьиэлэригэр көтөҕөн илдьибит түгэннэрэ элбэх этэ. Тамара Ефремовна олоҕо бүтүн дойду, норуот иннигэр ыар тургутуулары тосхойбут үйэ саамай-саамай уустук кэминэн историяҕа үйэ-саас тухары хаалбыта. Оҕо туҥуй саан сэрии, сут сылларын эрийэн, кыһалҕатын курдат ааспыта. Дойду сэрии сырҕан баастарын оһоругар биэн сылларыгар эдэр эрчимнээх сааһа оскуолаттан тыа хаһаайыстыбатын өрө көтөҕүү күүрээннээх үлэ үөһүгэр ааспыта. Кэргэнинээн Михаил Ионович Павловтыын 10 оҕону төрөтөн, Дьоруой ийэ буолан үөрүүтүн, дьолун билбиттэрэ. Тамара Ефремовна сэрии кэмин оҕото, колхознай, совхознай тутуу ветерана, Хаҥалас улууһун иккис Малдьаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Дьоруой ийэ, элбэх сиэн эбэтэ, хос эбэтэ. Данилова Елизавета Степановна, Герой ийэ, Ийэ албан аата, бастакы, иккис, үһүс степеннээх СССР уордьаннарынан наҕараадаламмыта, иккис Малдьаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Елизавета Степановна 1926 сыллаахха Еланка сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Титары Харыйалаах нэһилиэгэр биэс кылааһы бүтэрээт, эдэр оҕо сааһыттан сүөһү үлэтигэр ыанньыксыттаан, холкуос сайдарын туһугар элбэх сыратын биэрбитэ. Оччолорго билиҥҥи курдук усулуобуйа суоҕа, ынахтарын илиинэн ыыллара, хотон ыраастыыллара, сүөһүнү таһырдьа уулаталлара, оту таһырдьаттан киллэрэн сиэтэллэрэ, от хаарын ыраастаан, сүгэн киллэрэллэрэ, оччолорго күҥҥэ түөртэ ынах ыыллара. 1952 сыллаахха Данилов Иван Степанович диэн түөрт оҕолоох сытыары сымнаҕас майгылаах киһиэхэ кэргэн тахсыбыта. Иван Степанович Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, сэрии алдьархайын, үлэ үөрүүтүн этинэн-хаанынан билбит киһи буолар. Иван Степанович сылгыһыттыыр этэ, пенсия тахсыар диэри тахсан да баран, ыстааршай сылгыһытынан Еланка алаастарынан, арыыларынан үлэлээбитэ. Илиитигэр сүрдээх талааннаах этэ, холкуоска киирэн, сүгэ тута-тута ханна туох тутуу барар да онно баран үлэлиир эбит. 1988 сыллаахха 72 сааһыгар сэриигэ ылбыт бааһырыыларыттан доруобуйата мөлтөөн күн сириттэн туораабыта. Улахан дьиэ кэргэн ийэтэ Елизавета Степановна 10 оҕону күн сирин көрдөрөн, Уйбаанныын иитэн, улаатыннаран, үтүө майгылаах үлэһит оҥортообуттара. Елизавета Степановна 14 оҕолоох буолан кэлин оҕолорун кэтэх сүөһүтүн көрөн дьиэҕэ олорбута. Ол да буоллар сайынын отчуттарга хлеб астыыра. Елизавета Степановна 1969 сыллаахха күн сириттэн барбыта. Билигин кинилэр олохторун 43 сиэннэрэ, 84 хос сиэннэрэ, 17 хос-хос сиэннэрэ салгыыллар. Павлова Анна Васильевна, Герой Ийэ, Ийэ албан аата бастакы, иккис, үһүс истиэпэннээх уордьаннарынан наҕараадаламмыта, иккис Малдьаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Анна Васильевна 1930 сыллаахха алтынньы ый алта күнүгэр Куоһаҕас алааһыгар күн сирин көрбүт. Бииргэ төрөөбүттэр сэттэлэр, кини ыал улахан соҕотох кыыһа буолар. Анна Васильевна ийэтэ эдэр сааһыгар күн сириттэн барбыта. Ол иһин бырааттарын Анна Васильевна көрөн-харайан, иитэлээн улаатыннартаабыта. Эдэр сааһыгар колхозка үлэлээн сыратын биэрэн, Билиҥҥи олох суолун тобулбут, акылаатын түһэрсибит, төһө даҕаны үөрэх анал идэтэ суоҕун иһин бары кыаҕын биэрэн таһаарыылаахтык дайаарканан үлэлээбитэ. Аҕата Павлов Василий Афанасьевич Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, сэрии бэтэрээнэ. 1949 сыллаахха Яковлев Никифор Петровичка кэргэн тахсан, биэс уол, алта кыыс оҕону төрөтөн, үөрэхтээн, оҥортоон ийэ дьолун билбитэ Анна Васильевна. Ыарахан үлэҕэ үлэлээбит буолан, эрдэ эдэр сааһыттан ыарытыйан, оҕолорун кэтэх сүөһүтүн көрөн дьиэҕэ олорбута. Никифор Петровичтыын түбүгү түбүк, кыһалҕаны кыһалҕа оҥостубатахтара, оҕолорун туһугар үлэлээн-хамсаан, барыларын атахтарыгар туруортаабыттара. Кыра барахсаттар тумууну, ыарыыны-дьаһаҕы төрүү ийэ айылҕаларынан тулуйан, бары түргэнник бороохтуйан, бэйэ-бэйэлэрин көрсүһэн оҕо-оҕо курдук улааппыттара. Анна Васильевна 11 оҕо аһын-таҥаһын бэйэтэ айылҕаттан талааннаах иистэнньэҥ буолан таҥастарын-саптарын, кээнчэлэрин, үтүлүктэрин, унтууларын, бэргэһэлэрин барытын бэйэтэ тигэрэ. Кыргыттар ийэлэрэ тикпитэрэ былааччыйаларын кэтэллэрэ. Кэнники бириэмэҕэ ыарытыйан балыыһаҕа өр да сыттар син биир иистэнэрин отой бырахпат этэ. Анна Васильевна майгытынан олус холку, сэмэй, наһаа сымнаҕас этэ диэн ахталлар оҕолоро. Хаһан даҕаны ийэбит кыыһырарын, мөҕөрүн истибэтэхпит, көрбөтөхпүт дэһэллэр. Минньигэс да астаах этэ ийэбит дииллэр. Кини үүттээх чэйин амтана билигин да баар курдук дэһэллэр. Анна Васильевна муус устар сүүрбэкки күнүгэр 1993 сыллаахха күн сириттэн барбыта. Билигин 39 сиэн, түөрт уонтан тахса хос сиэн салҕаан, аатын ааттаталлар, олох салҕанар, сириэдийэр. Сарсыарда күнү.